Хулари хӗвӗшӳ ывӑнтарчӗ-и, канма каяс кӑмӑлсем пур, анчах укҫа ҫитмен-ши? Раҫҫей Перекет банкӗ пулӑшӗ. Меллӗ кредит сӗнет вӑл. Кун пирки кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫул ҫӳрев валли укҫа кирлӗ пулсан Перекет банкӗн ҫывӑхри уйрӑмне ҫеҫ кӗмелле. Пӗр папка документ пухма та кирлӗ мар. Тупӑша ҫирӗплетекен справка, паспорт тата ӗҫ кӗнекин выпискине тӑратмалла. Банк урлӑ ӗҫ укҫи илсен вара паспорт ҫеҫ илсе килмелле, карта номерне пӗлмелле. Икӗ сехетрен банк ӗҫченӗсем йышӑну тӑвӗҫ. Кредита 5 ҫуллӑха пама пултараҫҫӗ. Вӑтам путевка хакне ҫулталӑкра тӳлесе татма май пур теҫҫӗ. Хаклӑ ҫул ҫӳрев те пит йывӑр тиев пулмӗ. Калӑпӑр, Турцие каймалли путевка 50 000 тенкӗ тӑрать пулсан, кредита ҫулталӑклӑха илсен уйӑхсерен 4 000 те 730 тенкӗ тӳлемелле пулать. Виҫӗ ҫуллӑха илсен уйӑха 2 000 тенкӗ кайса ларать. Испани хаклӑ турсен йышӗнче. Путевкӑна виҫӗ ҫуллӑха кредитпа илсен уйӑхсерен 4 000 патне тӳлеме тивӗ. Багаж ҫухални, рейса тытса тӑни, документсем ҫухални, ытти инкек-синкек канӑва пӑсма пултараҫҫӗ. Перекет банкӗн страховки лӑпкӑлӑх кӳрӗ. Хӑвӑра мӗн пур инкекрен хӳтӗлеме пултаратӑр. Ҫула тухиччен налук тата приставсен умӗнче парӑм пуррипе ҫуккине тӗрӗслеме ан манӑр. Енчен те ҫак йывӑрлӑхпа тӗл пултӑр пулсан, Перекет банкӗн терминалӗсем пулӑшӗҫ. Парӑма банк уйрӑмӗнче е терминал тата банкомат урлӑ ҫеҫ мар, килте компьютерпа онлайн пулӑшнипе татма май пур. Хӑвӑрӑн ИННа тата паспорт номерне ҫеҫ пӗлмелле.